vinningin. Það er ótrúlega góð. Ég bara ég vorkenni fólki sem hefur ekki fengið að upplifa hátaleik því að þetta ólýsanleg tilfinning að spila þetta fyrir framhald af fólki og stemningu báða stuðningsmannasveitir geggja. Það var ógeðslega gaman að spila þetta. Jón orðaði þetta ágætt síðasta leik. Við erum eiginlega bara ágættir í svona erfiðum óþægilegum aðstæðum. Við erum að vera í algjöru ströggli allan hlutur. Bara algjöru ströggli. Það eru þrír mánuðir síðan að bara spila leikaleik í Njarvík. Og við heitum stuðningsmenn Njarvíkur og þeir bara prís getið gefa okkur leik. Skiljuðu, og það var staðan á liðinu. Það bara alveg rétt það. Við vorum bara í froti. En við erum bara finnum leik og erum góðir í mótlætinu. Og bara finnum leiði til að pumpa okkur upp. Þetta sem að maður myndi segja toppar eftir tíma. Já, toppar eftir tíma og líka bara einhvern veginn við bregðumst við einhvern veginn, ég veit ekki, við finnum mótið verið í öllu einhvern veginn.